गाड़ी नंबर 16306 Cannanore Ernakulam Intercity Express Kottayam Railway Aluva Station platform number 8 per I. Your attention please. Train number 16306 Cannanore Ernakulam Intercity Express will arrive shortly on Aluva Station platform number 1. Business ഏതുമാകട്ടെ നിങ്ങളുടെ ബിസിനസ് ഇനി നാലാളറിയട്ടെ. റെയിൽവേ അനൗൺസ്മെന്റിനോടൊപ്പം ഈ സ്റ്റേഷനിൽ നിങ്ങളുടെ സ്ഥാപനത്തിന്റെ പരസ്യം ചെയ്യാം ഞങ്ങളിലൂടെ. ഗ്രാമോൺ ഇന്നോവേറ്റീവ് ഡിജിറ്റൽ സൊല്യൂഷൻസ്. കോൾ 9847066966 and K-Max Advertising Private Limited. Call 7449 487 449.